بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ТӀаккха дукха хьолахь вайн юкъахь лелаш долу хӀума дора Ахьмад Халилас боху. ХӀума стеган долахь яц цунна и товар. Цул тӀаьхьа шега и товар требовать деш волчу стаганна эца а оьций дӀалокху цо иза. То есть, товар дац хьоьгахь, цхьа йохк-эцар лелош ву хьо, но цхьамма хьайгахь заказ дичи, и заказ йина йолуш йолу товар хьоьгахь карахь дац, но ахь хӀун до? Ваха а воьдий, и товар эца а оьций, цул тӀаьхьа цунна дӀадухку-кх ахь иза. Ну, и цо заказ ечу хенахь хьоьгахь дац и товар. ХӀинца и момент цигахь мегаш ду, мегаш дац, мегаш дерг хӀун ду, хӀун дац билгалдоккху вай. Суратул масъала, хӀинца общем, и ша хӀинца вай дийцинарг хӀун ду? يعرض التاجر صورا لمنتجات معينة لا يملكها. Стага, йохк-эцар лелош волчу стага, цхьа определённый товараш предлагать до цо. Но и товараш цуьнгахь дац. ثم إذا طلبها المشتري ذهب البائع واشتراها ثم باعها على المشتري وأرسلها له. Цул тӀаьхьа оьцуш волчо заказ йо цуьнгара товар. ХӀара духкуш волчо ваха а воьдий, и товар эца а оьций, цул тӀаьхьа и шен клиентана дӀадохьуьйту цо и товар. وهذه المسألة كثيرة الوقوع في زماننا. ТӀаккха хӀара хӀинца вай дийцина йолу и йохк-эцаран кеп вай замангахь чӀогӀа дукха лелаш ю иза. لكثرة المتاجر الإلكترونية التي تستعمل هذه الطريقة، или تستعمل هذه الطريقة. ХӀунда аьлча дукхаха именно электронный соцсеташ чохь йолуш йолу йохк-эцарш ю, хуьлийла и через сайт, через интернет, Instagram и тому подобное. Дукха хьолахь цара лелош некъ бу иза. ولهذه المعاملة عدة صور نذكرها وحكم كل واحدة منها. ХӀинца хӀокху йохк-эцаран цуьнан кепаш хьехор ю вай, цуьнан хӀоранна хьукма хьахор ду вай. الصورة الأولى, дуьххьара долу хьал. أن يعد التاجر المشتري بجلب السلعة ثم بيعها له. Или بيعها له. Дуьххьара хӀун до? ХӀума юхкуш волчо обещать до цо шега заказ йина волчуьнга, ша и товар хуьлуьйтур ду, цул тӀаьхьа хьуна духкур ду аьлла. فإذا اشتراها عرضها على الراغب بها وباعها عليه. Цул тӀаьхьа обещать дой, и товар эца а оьций, предложить до цо. И товар кховдадо цо шега заказ йинчуьнгара. ХӀинца оьций ахь хӀара товар олий. فهذه لا بأس بها. Иштта леладар цхьа а проблема яц цигахь. إذ لا يوجد عقد بينهما ولا إلزام. ХӀунда аьлча цаьршинна юкъахь хӀинца и йохк-эцаран Ӏакъд, и акт хилла яц цаьршинна. Я цхьа а обязывать веш хӀума дац иза. И момент мегаш ю. Иштта нагахь санна и далахь. Масалан, сан Instagram чохь хӀумаш юхкуш ву, цхьаммо соьга заказ йо-кх, хьенех, иштта iPhone 15 езара суна. Я хьенех дина книга езара суна. Ну, и книга а соьгахь яц, я и iPhone а соьгахь яц, я кхидӀа долу товар а примерно дац-кх соьгахь, соьгахь йоцу хӀума ю-кх цо заказ йинарг. Ас олу цуьнга, дика ду, и товар соьгахь дац, и товар ас хуьлуьйтур ду хьуна олий. Но хӀинца я цо суна ахча хьа а ца тосу, я ас и цхьана хӀуманца обязывать веш а вац. Цул тӀаьхьа и товар хьадеача, ас олу эцу стаге: хьажал, хӀара товар ас хьуна обещать дина долу, или ахь соьга заказ йина долуш долу товар ас хьаэцна хьуна, оьций ахь хӀара товар олу. Оьций хьуна хӀара iPhone, хӀинца езий хьуна олу. Цо еза олу. Всё, цуьнгара ахча хьа а оьций, или товар дӀа а тосий, всё, и йохк-эцар лелайош. Но кхузахь хаа дезаш цхьа хӀума ду, хӀокху моментехь дуй. Сан хӀокху хьолехь и заказ йинчун любое время юхавала йиш ю цунна, шен ойла хийцалахь. Примерно ас хьоьга аьллера-кх, хьенех, иштта-иштта еза суна и iPhone, книга, духи, миск, любой цхьа хӀума ю-кх ахь заказ еш ерг. И хӀума еза аьлла, и товар соьгахь дац. Ас хьоьга вай ма-аллара иштта оьцур ду аьлла, обещать дина, цул тӀаьхьа и товар хуьлийта, цул тӀаьхьа хьуна предлагать до ас и товар. ХӀинца оьцу, хӀинца кхидӀа езаш вуй хьо олий. Ас, масалан, ца еза суна и, олу-кх, и товар ца деза суна, масалан, хьал хийцаделла сан, я ахча дац сан, ХӀинца эсур дац соьга аьлчи, кхузахь сан бакъо яц и обязывать ван. ХӀу, ахь ала аьлла, заказ дина хьаэца ма дай ас, ахь хьайна деза аьлла. Ла ахь ца лахь, хӀинца дӀаэца бохуш, со обязывать ван йиш йолуш вац иза. ХӀунда аьлча вайшимма и дуьйцучу хенахь, цкъа делахь, и хӀума сан цунна дӀаяла карахь яцара, я со цунна дола деш, цунна малик, владелец вацара. ШолгӀа делахь, иза вайшимма йина просто ваӀда яра иза. То есть хуьлийтар ю аьлла, оьцар ю аьлла, хила обещание ю иза кхин, именно Ӏакд, акт купли-продажи и договор хила дац вай хӀинца. Цундела шиъ сторона вовшах обязывать ван йиш йолуш вац эцу хьолехь. И хӀума чӀогӀа хаа дезаш ду нахана. И первый момент ю. КхоалгӀа йолу момент хӀун ю? То есть шолгӀа йолу момент хӀун ю иштта, цунах тера догӀуш долу. أن يبيع التاجر للمشتري سلعة موصوفة في الذمة وليست معينة، وهي حين العقد ليست في ملكه. Иза товар духкуш волчу стага хӀокхунна клиентан товар духку цо. Но и духкуш долу товар описанеш санна духкуш ду цо иза. То есть определённый товар дац иза. Я ас юхкуш йолу хӀума сан долахь яц. Цунна пример муха ю? Масалан, со телефонаш юхкуш ву, ахь олу-кх соьга связи волий. Иштта Samsung телефон езара, Samsung 7 или S7, кӀай цвет йолуша, 512 гигабайт йолуша, тӀаккха шиъ сим-карта дуьллуш йолуша, олий описать йо-кх ахь суна. То есть с описанием и телефон ас хьуна, соьгахь яц и телефон. Ну, ас хьоьга и телефон ахь билгалъяьккхина йолуш йолчу хенан чохь хьуна хила а хуьлийта иза, хьуна дӀа а юхку иза. Определённый телефон хила ца еза бохург хӀун ду? То есть именно цхьа лаьтташ телефон ю-кх, хӀара телефон аьлла билгал ца йоккхуш. Или хьан вешехь йолу телефон. То есть именно хьан вешин телефон ю, цуьнгара хьаэца иза аьлла, определённый хила езаш яц иза. Иза описанеш санна описать йина товар ду иза. И описанеш санна описать йина долу товар, иза точно описать далуш хӀума а ю иза. Иза соьгахь яцахь, хьуна йохка мегаш ю сан. Но кхузахь предоплата ахь йо, полный предоплата йо, полный ахча хьало ахь суна иза. Примерно и вай йийцина Samsung 100 тысяч рублей доькху, и 100 тысяч рублей соьга хьало ахь. Цул тӀаьхьа ахь назначить йина йолуш йолу хан, ахь билгалъяьккхина йолчу хенахь ас хьуна и телефон хуьлийта. Иза мегаш ду бах цо. Иза байӀу салам олу цунах. И йохка-эцар а мегаш ю. Но вай ма-аллара, предоплата полный хьаэца еза цо. Иштта, хӀара юхкуш волуш волу стаг вуй, цунна действительно иза, и товар цунна дӀадала хир долуш ницкъ кхочуш хила веза иза. И эца а эцна цунна иза хуьлийтар долуш хила веза иза. ولا يشكل على الجواز حديث حكيم بن حزام رضي الله عنه قال: أتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم. ХӀинца хӀокху вай дийцинчунна дуьхьал догӀуш дац хьуна Хьакимо дийцина долу хьадис пайхамарера, Ӏалайхиссалату вассалам. Цо бах, ша элча волчу тӀевеанера, ша элира цуьнга: «Цхьа стаг веара соьга хоьттуш йохка-эцарх лаьцна, или соьгара цхьа товар доьхуш. И товар соьгахь дацара. Цул тӀаьхьа ас цуьнгара базарара эца а эцна дӀадохка мегий иза?» аьлча, пайхамар элира: «لا تبع ما ليس عندك». Хьайгахь йоцуш йолу хӀума ма йохка, элира пайхамар, то есть хьайн долахь йоцу хӀума, хьоьгахь карахь йоцу хӀума ма йохка аьлла. ХӀокху хьадисо лууш дерг хӀун ду? «إنما هو في البيع المعين». Кхузахь дуьйцуш йолу йохка-эцар ца мегар, иза определённый товар ду иза. То есть определённый товар ду иза, цхьа описанеш санна описать дина а доцуш. Масалан, ван веана, валехь и мукх, хӀара мукх беза суна, я хӀара кӀад еза суна, я цхьа суна хӀара машен еза суна аьлла, хӀара аьлла, и билгалъяккха машен. То есть тӀе куьйга хьажийна хуьлийла ахь лаьтташ йолу машен. Или хьан вешин машен аьлла хуьлийла иза, и товар определить дика. То есть цигахь описание яц, а уже как бы уже товар определил. А вуьшта ахьа описанеш санна аьлчи, да, описанеш санна ма хуьлий определить йина олу цхьаволчо. Кхузахь дуьйцуш дерг и дац, кхузахь лууш дерг хӀун ду, цхьана уже долахь йолу хӀума хуьлийла иза. Или, масалан, хьуна хьан ши бӀаьргара хьа а гуш, хьуна хьалхахь йолу хӀума хуьлийла иза. И тайпа хӀума ду вай кхузахь дуьйцуш дерг. Вуьшта цо описанеш санна описать йина йолуш йолу хӀума, или примерно хьуна цо цхьа сурт даийтина, описать йина йолуш йолу хӀума, иштта хӀара саннарг аьлла. Определённый цхьа иза а йоцуш, масала, я лаьтташ хӀума яц и хьуна хьалха, я цхьанний хьенех динчуниг юй, иза хьан йохка аьлла а дац ахь иза. Описанешца дийцина ду-кх ахь иза. Иза йохка мегаш ю, а йохка ца мегарг, кхузахь пайхамар ма йохка хьайн долахь йоцург аьлларг, то есть определённый хӀума ю иза, байӀ муайян ю иза, мабиӀ муайян ю иза. ТӀаккха и шолгӀа куц дара. И ши хӀума мегаш яра вайна. Первый момента, шолгӀа момента. КхоалгӀа кеп муха ю цунна? Иза то же самое, вай хьалха дийцинчух тера ду, то есть хьуна цхьамма стага ван вогӀий цхьа товар описать до, суна хьенех дина машена еза, масалан, или суна цхьа хьенех дина йолуш йолу, ца хаьа суна, цхьа любой инструмент еза, чайник еза, цхьа хӀума еза хьуна, описать йо ахь точный описаниями. Иштта, масалан, и марка а ю, хӀокхара выпустить йина а ю, иза а ду олий. И хӀума соьгахь яц, ну, ас хьуна хуьлуьйтур йолуш ю иза. Кхузахь ахь предоплата ца йоккху суна, полный предоплата еш яц-кх ахь иза. Мелхо, ас и хьайн товар хилийтичхьана, тӀаккха ахча хьалур ду ахь иза олий, уже договор йоккху вайшимма, Ӏакъд йоккху вайшимма. Цигахь уже йохка мегаш дац иза. Эццахь уже хьарам хуьлуш ду иза. Иштта хьал ду. Цундела доцца аьлча мегаш долу ши хьал мила хӀун ду цунна? Первый момент. Ас обещать йо хьуна, и товар хуьлуьйтур ду аьлла. Цул тӀаьхьа ас хьуна и товар хила а хуьлуьйту, сан долахь дацахь а, иза товар ас хьуна хила а хуьлуьйту, цул тӀаьхьа ас хьуна предлагать до иза. Хьажал, ас и товар хилийтина хьуна, хӀинца оьцуш вуй хьо, дезий хьуна, ахь хьайна деза олу, цул тӀаьхьа йохка езар вайшимма. ШолгӀа момента ас хьоьгара, ахь суна описать до товар. И товар ахь описать ма-дарра, ас хьуна хуьлуьйту и товар. Хьоьгара предоплата, но кхузахь первый случай отличаться деш дерг хӀун ду, кхузахь вайшимма просто договориться дина хӀума дац, кхузахь уже акт ю вайшимма, акт, и договор ю, цунна акт хуьлуш ю вайшимма уже. Лакхахь санна, первый чохь санна, обещание хилла дӀадаьлла дац иза, кхузахь как бы уже договор еш ю вайшимма купли-продажи. Но отличие кхин хӀун ю, полная предоплата ас хьаоьцуш ю хьоьгара. Ахча хьаоьций, цул тӀаьхьа ас хьуна товар хуьлуьйту-кх иза. И товар хилийта ницкъ кхочуш ву со, то есть способный ву со цу хӀуманна тӀехь. Просто так ца хьаэца, на удачу хилахь, ца хилахь бохуш лелаш хӀума дац иза. Иштта хьал ду, а кхоалгӀа йолу момента ца мегаш дерг хӀун ду, и товар соьгахь дан а дац, тӀаккха ас хьуна вайшимма уже купля-продажа договор а йо вайшимма, и товар ас хьуна хьахуьлуьйту, ну, хьоьгара ахча предоплата хьа ца оьцу ас. А уже и договор а йина ю вайшимма типа. Эццахь а мегар дац иза, иштта и ца мегаш дерг ду. والله تعالى أعلم.